Hi everyone, ke norok no lamsugo hanya hai. Tini ani channel o rok bahai tongmai sari khaklayo kaham na tongna hanai kangke norok no ang tini phunuknai ang je tiprasa phanisa ani channel o je ang je phanisani manui je phunukmani ang abono garoi tei tamo kam khai ang norok no tini phunuknai ang rubber bagano phaijak ke norok no tini ang rubber ama phunuknai ke norok joyo onyatongni ani channel no hingke please norok tabuk phano ani channel no subscribe khayako hingke tabuk phano khayako hingke khairidi please norok ni support nango tai video blai kheno views kom phaio at least 30 ni above phaio views hingke norok kisa norok ni dolog no share khlaidi hingke ang norok no teibo phunuknai ani samungni blog rok hingke norok nai mane hingke kwrwngui tongni ani blog hanya hai lamsung norok no. Hingke dolong norok bahing jaka sadi ani blog no naiye hingke comment khlai sadi tai hanya hai norok no sadan musungo tabuk phano ani channel no subscribe khai hingke please khairidi tai video no sajak like share khaidi tai sajak hingke dislike khlai thani asungno hambai. Mo hingke tabang sanai hai bike saka o asugisi sawang hingke pias tei puri hingke mukhe to kwrwui omanyo sawi makatio haisi phungoba hingke ang mahai mano everyday sao imo haite hingke norok ani channel no please tabuk phano subscribe khai hingke khlai ready norok teibo video kaham kaham nugui mane anoro aboni bagui hingke malai phinai next vlog o jotono kaham tongdi hambai.